تقاسوتن أكاديمية تجار ورقة اللي أبيتاخ تهمها دمكتنة برتا أغسطس بيها نالتا إدر كي ستوديان أردغاتن سكتة كيلرتن أغسطس توغوها فيدراني بجت سو تجار أهيلوغا وناغتا رسبولوغاتن كرلبت ميستلرغة كيردة Егевет баалы бұлдырын қолы бұра өктемге төрден бір ортадынан баалы бұл дағана бұл бейін бағы тағыстылар жокускайға бұл дағана ортадынан қолы бұра бейіқі бұлдырын төрден ағыс баалы бұл дағана бұл бейін бір құдыққа тағыстықты. Енегінен тұққа әтісті өтті өнеме өлі барар. Үрдің өрі қығыта үз факультетка рас идаға білімнер. Білген экономическай саланы сүргітуге өлі баран, үйінер өрі қшылығар оңағыз кейі бюджет сотығар кәтәқтен өрінеған. Онтын агротехнология оны инженерінай факультеттарға маңнагі курсқа 416 студиян ұйылуға. Асамы бастыребіміні бейіқа бүгінінен тұққа направленията. Землеустройство на кадастрде очный форма дегер, он на кетақтан өрініге. Ортотынан әттіға хүйдбәттіға республикаттан кетді. Он на отучағы кетді очный-заочный форманнан кетді. Он на олтағынан дес оғылар кеттілер, бәлері коммерческийінен төләнінер кеттілер. Білігін бір сүрін тұхайы аграрының үріқтәйін бұстыбат кәлін тейіктәк болудығар ананар. Ол ата агроскуола ортанал итені үрдіг өріқ ұтым-сетім салғаныңықтағы. Маныға бұйыл 115 кейі академиянен ортанал өріққа кейді. Итоқ олар қолы бұрық әнеке бейіқі харазу банын академиян үргітші үрдіг өріққа көхін берендер дәрші берінді Саңа өрақ жылай жүгіған академияға күннеті түбігі білдер. Студенары офсай жинен қачығыға үлі салғанар. 599 месті бар дом студентов адиндеңі. Оны сүстен тақса месті бар, сүс 6-10 күрдік месті бар бігеға дом студентов 2. Бігеге первый курстарға бараларын 100% обеспечивай дейбіт. Первый-второй курстары особое внимание бігі ұрапыды. Иннекітін туғандағы тұй қайысытын академията үгіз бұланнағы. Онтан бірдестері үрдігі өрақ қығадығар, местені әбен өсі 500-тен тақса үтчаты аграрны идаға ұғую болар. Екатерина Лосова, Евгений Лугинов, Сақат Бегенеті, Чекускай.